Omushana Productions. Ah. Osiibire ota sebo? Ndi aho sebo. Eh. Ori ota shi? Ndi aho. Eh. Amagara shi? Nigye sebo. Eh. Muri aho? Ah, abaaha shi bari nkahi? Tinkumanya naanye niho nkwija naanye ndi omugyenyi. Eh. So tinkumanya ei bari. Eh. Eh. Okay. Ogwo ti Kamigi, Kamigi! Natukunda! Wangye! Kandi n'enki ka nooyiruka? N'enki? Mbwenu ou noomanya ekyabaho? N'enki? Niwe ou naashanga Kamukungu na Musinguzi omuka. Eeh! Kamukungu? Kamukungu mwana. Kamukungu kaatakuhwayo. Ogw'okubanza, ogwakabiri. Eh! Kwonka shi Kamukungu naakora ki? Ngu naashuubura ebibwana by'embwa. Kwonka hati noomanya eki turaakore? Tugyende. Nyowe ninza kukugambira eki turaakore. Tugyende ninza kukuheereza amagezi. N'amagezi gu nyine. Ogaine? Ebicoori byangye. Tugyende. Nze nabyo. Waza kubirekaho. Gira juba. Tugyende tugyende. Mwana we. Eby'ebicoori tinahikayo nabyo. Ka tubishebeke aha. Hati noomanya, guma nyowe ka mbanze nze kukora eki naabakora. Mbwenu nkutegyerereza? Hati iwe ntegyerereza. Kare. Wikira aha. Nakikira. Kandi aine akatebe turi. Kare kare. Ati. Sebo, haine eki nanyenda kukugambiraho kakye. Okay. Eh. Mwami Musinguzi, oshutamireho kakye ture. Okay. Yego. Webare. Kare sebo. Kare. Hati mwami Kamukungu eki naakwetera, niinyenda kukworeka ku emigisha ahu ari. Webare kuba omwishiki murungi. Wasiiba ota sebo? Ndi gye. Amagara shi k'emigisha? Ndi gye. Ori gye? Twakwakiira. Niinye naakira? Ee. Ee. Kareeta omukyeka. Ee. Ah! Ai. Twakwakiira. Oriyo k'emigisha? Ndiyo. Obwire nsiibire aha nkurinzire, nkurinzire mbwenu waarugaho waija? Ee. Ee. Ai, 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 ai. Mazima twakwakira munonga. Tora n'amate. Kemigisha, kwonka noomanya ori omukazi ashwerwa. Eh? Mazima webare, kandi webare munonga. Hati eki nikyo kyanza eki ntuura nimpurira nanga ngire ngu naateeranisa. Eh? N'ekyanze sebo. N'ekyanze? Eh, hati mbwenu nikimanyisa aga n'amata agari omunda? Eh. Reka mbanze ndeebe. Kemigisha, naashemererwa mbwenu. Kandi ekyandenga, nookimanya ku waija aha nantakumanyire. Ngire ngu ekyaro nakyo hariho okukigyerizeho kukutereeza weena okaba ow'amaani oti. Manya ogyenzire wanshobera. Feesi yoona egyenzire yaanyirira, waareebeka kurungi. Ngire ngu ekyaro eki hariho ekintu eki orikukozesa ekitumire waaguma nooyongyera okunyirira. Hati shi ebyo byona bikiri nk'emigisha? Mazima omu baishiki boona abu ndeebire omu kyaro eki, ekitumire naakwegomba n'ekintu kimwe. Mazima burikwija aha nshanga obuteeka ahantu haboneire, heeyereire, hoona hakureebeka kurungi munonga munonga. Kireetsire omu mutima gwangye naagira nti, Reka ngume nyije nkureebe. Kwonka ebyo byona bikiri aho. Mazima onyikirize nkutware obe omukazi wangye. Sebo ebigambo byawe naabihurira, kwonka nyowe ka ntakuza kukibaasa ahabw'okuba haine omuntu ou nkukunda kandi muraganiise ngu nyowe nawe nituza kwombeka amaka hamwe. Kwonka ma Kemigisha reka mbanze nkugambire. Kemigisha ebi ebintu mazima tinkwenda obingambire. Kemigisha omu mutima gwangye buri dakiika niinyija aha obushozi bwanyu noobumanya. Obutembo. Nintemba nduha Kemigisha okwija kwangye aha niiwe omutima gwawe noomanya ekikuba kindeetsire. Hoona tongiriramu akatima k'obusaasi, nangwa okansaasibwa nka musinguzi, nangwa amazima nkakutwara tukaba hamwe. Kwonka amazima ni marungi munonga ahabw'okuba naagambira kare kandi naagambira amazima. Eki naagambira tinkuza kukibaasa sebo. Onsaasire ahabw'okuba nyine omuntu wangye ou nkukunda. Muraganiise ku turikuza okwombeka amaka hamwe. Hoona sebo ahabw'enki waateera ekyanzi ahansi mazima? Hoona orareebireho omuntu okuteera ekyanzi ahansi? Kemigisha. Kemigisha. Nimmanya ngu ompuriire banza oije oreeka gye. Kwonka Kemigisha. Toikiriza okankunda tukaba hamwe? Toikiriza mazima Kemigisha? Kemigisha ka noomanya ngu ninkukunda. Ka mbonabwine munonga ahabwawe ndikwija aha buri dakiika. Ahabw'enki otakunsaasibwa Kemigisha? Ka nkukoreire buri kimwe kyona ahabw'enki otakunsaasibwa? Kwonka shi sebo nooyenda ngu nkigarukemu emirundi engahi? Nyowe naakugira ngu nyine omuntu wangye ou nkukunda kandi nawe nankunda. Kandi nkamuraganisa ngu nyowe nawe nituza kwombeka amaka hamwe. Tinkuza kuguma ninkigarukamu naakweshengyereza. It's okay. It's okay. Ebyo bikiri aho. Naija n'eki ekirabo kandi niiwe onankireeteire. Mbwenu wanshaziremu wanyangire. Hmm? Tikwe? Mbwenu nyabo, eki ekirabo nkikusigire nkitware nkikorere ki? Sebo, kiri ahariiwe. Oba nooyenda kukitwara, kitware. Oba nooyenda kukimpeereza, kimpeereze. Ebintu kiri ahariiwe nyowe tiinyine nshonga. Tikiine nshonga. Nyowe tinkwenda kugira mutima mubi, tikwe? Tinkwenda kugira mutima mubi Kemigisha, ahakuba nkakukunda nkukunzire. Kwonka ekyo it's okay. Mbwenu hati eki oranyambe kandi eki ndikukushaba, yikiriza onshendekyerezeho kakye. Ija onshendekyereze, ija onshendekyereze kyonka. Thank you.